Allin p'unchay munasqa khuyamasi. Kunan día kallpachakuspa kasun Diospaq qhelqasqanpi. Chaypaqtaq cuentay munayki María historianta. Payqa uj ruphay diapi lluqsirqa mask'aq uj wasita, chaypi apananpaq familianta kawsanankupaq. Manaña alcanzarqachu qullqinku chay wasipi tiyakusarqanku chaypiqa. Chayrayku usqayta payqa mask'aspa kasarqa. Nitaq tariy atirqachu, runaspis nirqanku: Señora, kunan día domingo kanchik, mana nimata tariykichu, nipi atiendesonqachu. Paytaq kallpachakuspa purerqa kayman hanqayman. Justo tiyayuspa karqa uj unu p'uytuy patapi. Chaypitaq payqa uyarispa karqa yuyayninpi imaynatachus Señorninchik kutichispa karqa bendicionesninwan Eliezerta. Kay historiata ñawirinapaq kicharispa kana kay libro de Génesis capítulo 24 versículo 13ta. Maypi niwanchik kayta: Kayqa unu p'uytuy patapi kasani, kay llaqta sipaskunata unuman lluqsimunqanku. Eliezer karqa Abrahampaq siervon. Kachaspa karqa mask'aq uj warmita wawanpaq. Chay patapitaq Eliezer Señorninchikta mañakuspa karqa, pichus sipas warmi hamuq kay unuy patapi noqa suyaspa kasun, chaypitaq payqa kay warmiqa ujyayta quwanqa yakuta, chantapis camellosniyman ujyachispa kanqa yakuta. Kayta pasaspa karqa munasqa khuyamasi. Qamurqa unaymantapacha Rebeca, payqa karqa warmin Isaacpata chaymanta hina. Señorninchik responderqa kuticherqa Eliezerta. Kay kikinta María yuyarerqa chantapis chay unu patapi mañakorqa Señorninchikta. Señor, anchataña noqa purini, por favor quway kachamuway uj runata maypichus rikuchiwanqa wasiyta nispa. Niraq kicharisaqtin ujusnintaqa payqa qhawarichispa karqa uj wasita karupi, uj runa nispa karqa: Señora, hermanasniy alquilasanku wasita nispa. Chaypi kawsarqa Mariaqa familianwan. Kayta imata yachachiway munanchik munasqa khuyamasi. Si noqanchik mask'anchik tukuy sunqumanta Señorninchikta chayqa pay kutichimuwasun, chantapis bendeciwasun. Chaykunaswan noqanchik kunan día kallpachakuspa lluqsina Diospaq bendicionninwan llank'aq. K'ayakama.